DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB membro kan KBP kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas ang oras niya to mga tugang alas 12:03. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na udto sa Indogabos, mga tugang ngunyan na aldaw nin Miyerkules, Setyembre 17, 2025, ini ang bareta alas 12. Kami po sa indong mga tagapagbareta. Sa pangaran po ni Miss Gina Ritterly, ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal Bicol Intercity Transport Cooperative dahing planong magpartisipar sa transport strike sa Setyembre 21. Sobra 30 milyon pesos kantidad nin mga interbensyon na i-distribuir kan DA Bicol sa anom na probinsya kan Bicol Region. Si Tentang aldaw na basic intelligence course para sa PNCO kan PNP Bicol formal nang binuksan kasohapon. 14 punong barangay kan Sorsogon City nagpartisipar sa duwang aldaw na knowledge sharing sessions kan DSWD Bicol. Sa lado nasyonal, mga paratukdo asin non-teaching personnel makikinabang naman sa benting bigas meron na program. Malacanang pinaburan ang direktiba kan DOTR na mag-commute ang mga opisyal sa Rongbes kada semana. Sobra 11,000 na bar takers na irehistro asin pinakahalangkaw sa istorya kan Philippine Bar Exams. DA kinumpirmar ang padagos na pagkondukta nin audit sa mga farm-to-market roads. Sa ibang nasyon, dating presidente kan Brazil na si Jair Bolsonaro idinalagan sa ospital dahil sa panluluya. Baretang Sports, Philippine National Volleyball Federation President Ramon Suzara nagpaliwanag sa pagluwas kan logo nin sarong gambling site sa FIVB Men's World Championships. Iyan po ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Daima partisipar ang kabos na units asin rota kan Bicol Intercity Transport Cooperative o BITCOOP sa probinsya nin Albay asin bilog na rehiyon Bicol sa nakatalaan na transport strike na gigibuhon sa Domingo, Setyembre 21 ngunya na taon. Sigun sa ipinaluwas na anunsyo kan kooperatiba sa saindang opisyal na Facebook page, sinabi kaining maski sa mga masunod na transport strikes, day ninda papartisiparan dahil ta luwas ini sa saindang pulisiya. Dagdag pa kan BITCOOP, laoman kan publiko, ang normal na operasyon asin regular na dispatch schedules kan saindang mga units na maserbi sa commuters kan rehiyon Bicol. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Nasa sobra 30 milyon pesos kantidad din mga interbensyon ana i-distribuir kan Department of Agriculture o DA Bicol sa anom na probinsya kan rehiyon Bicol. Katakod kan ginibong handog ng Pangulong serbisyong sapat para sa lahat kan nakaaging aldaw. Sigun sa datos kan DA Bicol, sobra 2 milyon pesos kantidad nin interbensyon. Ana ko akan 8 grupo kan mga parauma, partikular na ang Coconut Farmers and Industry Development Plan o CFIDP Cacao Nursery Project. 144 unit garden tools, 10,000 na pidaso nin crafter pili, 20,000 kilo nin organic fertilizer, asin 12 stingless bee colonies. Nakuaman kan Camarines Norte ang sobra 3.9 milyon pesos, kantidad nin suporta sa 14 grupo nin parauma. Kaibahan ang 976 na sako nin inorganic fertilizer. Duwang CFIDP Cacao Nursery Projects, sobra 2,000 na grafter pili asin 5,000 na sako nin organic fertilizer. Apara kaini na i-distribuir man sa Camarines Sur ang sobra 13 milyon pesos, kantidad nin interbensyon. Sobra 2.9 milyon pesos naman sa Catanduanes. Sobra 4.6 milyon pesos sa Masbate.
Mantang sobra 5.4 milyon pesos naman ang kantidad nin interbensyon kan DA Bicol sa probinsya nin Sorsogon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Formal nang binuksan kasuhapon ang pagpuon kan Basic Intelligence Course para sa mga Police Non-Commissioned Officers o PNCO sa Sandigan Park Camp Simeon Ola, Legazpi City. Sigun kay Police Regional Office o PRO5 Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr., 51 personahes hali sa man iba-ibang Police Provincial Office asin Naga City Police Office ang nagpartisipar sa 70 aldaw na training program. Dagdag pa kan opisyal, maabot kan aktibidad na ma-equip ang mga partisipantes nin mga magkakanigong kaaraman sa intelligence principles, partikular na ang intelligence cycle, planning, collection, processing asin dissemination. Ang programa maabot na mapakusog ang kapabilidad kan mga partisipantes na mai-apply ang kaaraman sa crime prevention asin solution, public safety maintenance, pati na ang pagsimbag sa internal security threats sa bilog na rehiyon Bicol. 14 mga punong barangay kan man iba-ibang barangay sa Sorsogon City ang nagpartisipar sa ginibong knowledge sharing sessions on empowering barangay captains and official na inorganisar kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol sa Villa Isabel Hotel, Sorsogon City. Sigun sa DSWD Bicol o sigun kay DSWD Bicol Regional Director Norman Laurio, ang sesyon nagdurar nin duwang aldaw kung saan maabot kaining mapakusugan ni esfuerzos kan mga lideres kan barangay sa pagpapakusog kan implementasyon kan programang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps kan ahensya. Sa serye ng sesyon, pinagururunan ang mga conditionalities asin mga importanteng components kan programa. Kaibahan na ang beneficiary data management, compliance verification system, grievance redress system, case management unit asin gender and development. Nasa lindong na kan Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth Z Benefit Package ang mga pasyenteng may kamatayan sa puso sa Bicol Regional Hospital and Medical Center or BRHMC. Sigun kay PhilHealth Bicol Regional Vice President Alberto Manduriao, pirmado na kan duwang ahensya ang kontrata na makakapag-cover kan gastuson sa kamatayan arog kan ventricular septal defect, tetralogy of Fallot asin coronary artery bypass graft surgery. Ibig sabihon, ang mga miyembros kan PhilHealth pati na ang mga dependents kaini na admitted sa public ward kan BRHMC ang pwedeng makapag-aprobitsar kan serbisyo nin libre. Dagdag pa ni Manduriao na dain na kaipuhan pang magbiyahe pa Manila kan mga pasyente na may nasabing helang para sa operasyon dahilan ta kaya na ka nasabing ospital na makapagtaon nin de kalidad na serbisyo para sa pasyente. Naresibi kan Albay Research and Development Center, Albay Experiment Station o ARDC AES. Ang sarong pagmidbid hali sa Bureau of Plant Industry o BPI, katakod kan ginibong Second Global Symposium on Farmers' Rights sa Pasay City kasuhapon bilang pag-onra. Kanaging kontribusyon kan sa indang research station sa lado kan pag-aadal asin pag-alaga kan mga tradisyonal na variety kan kamote asin pagpapahiwas kaini sa komunidad. Personal na inabot ni BPI Director Dr. Gerald Glenn Panganiban ang plaque kay ARDC AES OIC asin baka kay Organic Advocates, Sweet Potato Plant Breeders of Bicolandia Vice President Ronaldo Coprada. Sigun kay Coprada sa ngunyan, may 22 na variety nin kamote an ahensya asin padagos pa ini sa pag-aadal, asin pag-aram kan mga bagong oportunidad asin teknolohiya para sa kamote asin iba pang lokal na produkto sa palibot. Sa ngunyan, ipinag-anunsyo kaining bukas an AES sa Buang, Tabaco City sa pakikipag-koordinar sa komunidad. Tanganing mas mapadakul pa ang produksyon kan kamote asin mamantiner ang posisyon kan rehiyon Bicol bilang top producer nin kamote sa nasyon. Aprobado kan sangguni ang panlunsod kan Legazpi ang propwestong resolusyon ni Councilor Ismael Buban IV
na nagre-recognisar asin nagtataong pagmidbid kay Claudine Cardel Arienda sa pagiging ikaapat na pwesto kaini sa kakatapos pa sanang licensure examination for social workers na may 90.20% rating. Sigun kay Buban, ang achievement ni Arienda dakulang onra sa siyudad kan Legazpi asin nagsisirbing inspirasyon asin magayon na ehemplo para sa kahobenesan asin mga estudyante kan siyudad na maging pagarugan. Si Arienda, residente kan Arimbay, Legazpi City, ang nag-graduate hali sa Bicol University Daraga College of Social Sciences and Philosophy sa kursong Bachelor of Science in Social Work. Matrayumpong narumpag kan mga personahes kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Camarines Sur. Ang sarong drug den, mantang arestado man ang tulong drug personalities sa ginibong buy-bus operation kasuhapon sa Zone 6, Barangay Sabang, Naga City. Basado sa impormasyon, ang suspect na midbid na sina alias Jim, 47 anyos, drug den maintainer, alias Son, 48 anyos, drug den employee, asin si alias Rick, 47 anyos na drug den visitor. Sigon sa PDEA Camarines Sur, nakonfiskar ninda ang totalmenteng 13 gramo nin pinagtutuburang shabu na may standard drug price na sobra 88,000 pesos. Buy bust money, drug paraphernalia, asin iba pang non-drug items. Sa ngunya, nasa kustodya na kan otoridad ang mga sospek kung saan hahampangon kaini ang kasong pagbalgar kan Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Pinagpapalanuhan kan Committee on Senior Citizens and Persons with Disabilities na makapagtaon in libreng tauna ng medical, dental asin eye check-up sa mga indigents asin kwalipikadong senior citizen kan probinsya nin Albay. Katakod kan ginibong paghururon kasuhapon kan committee na pinamamayuhan ni 2nd District Board Member Glenn Casulya, itinukar ang propwestong ordinansa sa probinsya na makakapagtaon nin magkakanigong serbisyo pansalud sa mga seniors. Apuer kaini na paghururonan man ang paagi kung paano maipautob ang programa nin friendly, accessible asin suportadong maray, partikular na sa selebrasyon kan National Elderly Filipino Week, pati na ang supisyenteng pondo na masustinir kan inisyatibo. Pinag-anunsyo kan Land Transportation Office o LTO Katayngan District Office na saradoan sa indang opisina ngunya na aldaw. Basado sa ipinaluwas na abiso kan ahensya, dahilan ini kan ipinaluwas na advisory kan lokal na gobyerno kan Katayngan. Basado sa rekomendasyon kan Municipal Disaster and Management Office, katakod kan na eksperyensahang maraot na panahon, nadara kan tropical depression. Dagdag pa kan ahensya, ipagpapadagos ninda ang operasyon sa oras na mailift na ang work suspension kan lokal na gobyerno. Mga tugang iyan po ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal asin iba pa pagkatapos kaini. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta.
Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay ang sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Now, Metro Supermarket makes it easier for you to keep your space sparkling with Tidy Living promo from September 1 to 30. Enjoy up to 30% off on great selections. Plus, grab our bundle deals for bigger savings and free delivery with purchase. Also avail of our Piso Deal MRC exclusive offer. Buy a minimum of 1,000 pesos single receipt of participating home care product. Available every Friday to Sunday during the promo period. See Poster Mechanics for more details. For DTI Fair Trade Permit number 235017 series of 2025. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa mga Bareta Nacional Asini Bapa. Kinonfirmar kan Department of Agriculture o DA na madali na nindang ilansar ang programang Benting Bigas Meron na eksklusibong nakatagama para sa mga pampublikong paratukdo asin mga non-teaching personnel. Ini ang tinaawan nindoon ni Agriculture Secretary Francisco Cho Laurel Jr. matapos ang matrayumpong paglansar kan 20 pesos per kilong rice program na enot na nakasentro sa mga jeepney driver, tricycle driver asin iba pang obrero sa pampublikong transportasyon na piglansar kasuudma. Base sa plano kan DA, target nindang makapagpabakal nin pikakarkulong 1,000 na tonelada nin bagas oral daw pag-abot kan Oktubre 2025 sa irarom kan nasabing 20 pesos per kilo na rice program. Sa irarom kan programang ini, lambang pamilya magkakaigwa nin pagkakataon na makabakal nin sagkod 10 kilos na bagas kada bulan sa paagi kan kadiwa kan presidente. Para masiguro ang padagos na trayumpo asin pagpapahiwas nin programa, nagtagama ang gobyerno nin kadagdagan na 10 bilyon peso sa 2026 na budget. Ang pondong ini nakatagama tanganing suportahan ang mga operasyon asin masiguro na mantinido ang pagpapahiwas kan programa sa mga masunod na taon. Daiiulangon an Malacañang sa naging direktiba kan Department of Transportation o DOTR na maglunad nin public transport an sa indang mga opisyal sarong bes sa sarong semana basta dai mapabalgar an sa indang diretsyong pantawo. Reaksyon ini kan Palasyo sa ipinaluwas na direktiba ni DOTR Acting Secretary Giovanni Lopez na nag-oobligar sa iyang mga opisyal na maglunad nin pampublikong lunadan para mahiling ninda ang sitwasyon kan mga commuter asin makagibo nin mga lakdang kung paano mapakarahay ang serbisyo sa public transport. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, kung magayon ang kamauotan kan direktiba asin reasonable, iyo ang daing rason para kontrahon ini kan Palasyo. Magayon man na maeksperiensyahan kan mga opisyal ana mamatayan kan ordinaryong pasahero para magkaigwanin ideya kung paano pa papagayonon ang mga serbisyo kan ahensya. Nairehistro ang sobra 11,000 na bar takers
ang nakatapos sa ginibong tulong aldaw na eksaminasyon kan 2025 or 2025 bar examinations kung saan uminabot sa 11,425 bar takers ang matrayumpo na nakakumpleto gikan sa 13,193 na na-admit na aplikante ngunya na taon. Sigon sa Korte Suprema, ang numero na ini iyo ang pinakahalangkaw asin pinakadakulang numero kan bar takers turnout sa Philippine bar history. Ginibo ang eksaminasyon sa 14 local testing centers sa man iba-ibang parte ka nasyon susog sa kamawatan kan Korte Suprema na ipaabot sa mga rehiyon gibuhon na digital asin inclusive and bar exams. Siniguro man kan Korte Suprema na pati ang mga individual na may kapansanan iyo ang tinawan nin patunay na pagmidbid asin access sa pagkuakan exam. Kaya ipighiras ni Supreme Court Associate Justice Ami Lazaro Javier, chairperson kan 2025 bar examinations, na naging matanos man ining nagibong niya na taon. Sinabi niyang daing na irehistrong aksidente, bayolensya asin danyos o anuman na untoward incidents kasabay kan nangyari na tulong aldaw na eksaminasyon. Padagos ang pag-inguwa kan Department of Agriculture o DA sa presente na magkondukta nin maingat na audit sa gabos na farm-to-market roads o FMR sa bilog na nasyon. Ang lakdang na ini may kamabutan na masiguro ang integridad asin pagiging epektibo kan mga proyekto. Sa sarong budget briefing na ginibo sa Kamara, ipinahayag ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na ang audit na ini sarong importanteng lakdang na ginibo kasunod kan mga kontrobersyang naglataw. May kinaaraman sa nagkapirang flood control projects. Ang mga kontrobersyang ini nagdaranin pangangaipo na ugidon asin buting kayon ang iba pang proyekto kan gobyerno kaibahan na ang mga FMR. Kan Hulyo nagpaluwas ng direktiba si Secretary Chu Laurel na nagsusugo nin komprehensibong audit sa mga FMR. Ang sakop kan audit na ini iyo ang gabos ng mga farm-to-market road projects na itinindog o presenteng pigigibo poon pa kan taong 2021 sagod sa presenteng taon 2025. Sigun sa iya piglalaoman na aabuton sagod sa katapusan kan taon ang nasabing audit dahil sa kadakulan kan mga proyekto na kaipuhan o gidon. Sinugo o siniguro ni Secretary Laurel sa publiko na in kaso may madiskubring anuman na klase ng korupsyon o irregularidad sa pigigibong audit, tulos niya ining ire-report asin ipapaisi kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Lugadan ang sarong tauhan kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR matapos tamaan nin bubog hali sa pasang salming. Darakan water cannon attack kan China Coast Guard sa barkong BRP Datu Gumbay Piang. Sigun sa report kan Philippine Coast Guard o PCG, ang insidente nangyari mantang pigigibo kan BRP Datu Gumbang Piang ang misyon kaini sa laog kan West Philippine Sea harani sa Baho de Masinloc. Sigun sa PCG, nagsapar nin grabing danyos ang nasabing barko kaibahan na napasa na salming sa likodan na parte kan tulay kan barko. Naraot na partition sa kabina kan kapitan, short circuit na nakaapekto sa mga electrical outlets, 5 outdoor air conditioning units na daina nagagana. Sa video capture gikan sa PCG, nagpapahiling nin matinding presyon nin tubig hali sa China Coast Guard na tuminama sa barko kan Pilipinas. Ini nagdara nin takot asin peligro sa mga lunad kaini. Ang insidente saro na naman halimbawa kan padagos na tensyon sa West Philippine Sea kung saan ang mga barko kan Pilipinas iyo ang naghampang sa agresibong aksyon gikan sa mga barko kan China mantang pigigiboan sa indang trabaho na protehiran ang mga parasirang Pilipino. Padagos na nangangapudan ang mga otoridad kan Pilipinas para sa pagrespeto sa soberanya asin diretsong pantawo sa mga kadagatan na sakop kan nasyon. Kukuhaon ngo na sa contingency fund kan gobyerno ang pondong gagamiton kan Independent Commission for Infrastructure o ICI para makapagpuon kan sa indang operasyon. Ini ang sinabi ni Department of Budget and Management o DBM Secretary Amena Pangandaman dahil sa masunod na taon pa tatagamahanin pondo ang komisyon. Sigon kay Pangandaman, naghuro naman sinda ni Executive Secretary Lucas Bersamin asin kung kaya pa kan budget kaini na magtaumanin pondo para sa ICI. Ang mga personal services naman, iyoan maghahali sa Miscellaneous Personnel Benefits Fund. Sinabi kan sekretary na pigbibilog na ninda ang instruktura kan komisyon. Asin magibunin mga posisyon kaya hahalaton sa naninda ang magiging anunsyo kan executive director.
Pareta sa ibang nasyon, idinalagan sa ospital si dating Brazilian President Jair Bolsonaro dahil sa panluluya. Sigun sa matuang aki kaini na si Senator Flavio Bolsonaro na nagsusuka asin nagbaba ang blood pressure kan dating presidente kaya dinara ini sa ospital. Naghagad man siya nin pangadji para sa marikas na pagrahay kan dating presidente. Magigirumduman na na-convict ang dating presidente dahil sa pagplano kaini na maglansar nin kodita asin pagbalo na pagadan ang presenteng leader ka nasyon na si President Luis Inacio Lula da Silva. Nasentensyahan ang 70 anyos na dating presidente na si Jair Bolsonaro nin sobra 27 taon na pagkapreso. Na ospital naman ini ka nakaaging mga aldaw dahil sa helang na namamatean puun sa pagkakasaksak sa iya durante kan nangangampanya 7 taon na ang nakaagi. Baretang Sports, nagdepensa sa Philippine National Volleyball Federation o PNVF President Ramon Tats Suzara. May kinaaraman sa pagbalandra kan logo nin gambling sites sa mga kawat sa 2025 FIVB Volleyball Men's World Championships. Sinabi kaini na ang pagluwas kan logo mahihiling sana sa Volleyball World's feed, asin bako sa mga lokal na telebisyon, asin sa player court mismo. Ini ang naging kasimbagan ni Suzara sa naging pagtino ni Senate Games and Amusement Committee Chairperson, Senator Erwin Tulfo, kung sa paimbisigaran niya ini sa Philippine National Police o PNP as in National Bureau of Investigation o NBI. Dagdag pa ni Suzara na bago pa man magpuon ng torneo, pinatanidan na sinda kan Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na bawal ang paggamit nin mga logo. Naimbento kan Rhodes Pet Science ang sarong cat litter na kayang makadetect kan namamatean kan sarong ikus. Sigon sa co-founder kan kumpanya na si Alistair King, ang device bigapod na Smart Box Heat Monitoring Cat Litter kung sain ang pellets mabago nin kulay bilang warning sign na may namamatean ang ikus aron kan urinary tract infection o kidney problem. Istoryang naiiba! Sarong 58 anyos na lalaki sa Iran ang nagpundo magkaon kan taong 2006 asin soft drink sana ang pinagkukuhaan ki nutrisyon kaini. Taong 2006 kan magimata sa tao kan kabanggihan si Gloram Reza Ardreshiri na may dai maipaliwanag na kamatayan sa laogan sa iyang imot. Sigon sa iya may mabuhok asin halabang persona sa iyang imot asin nagaabot ini sa iyang tulak. Nagpa-check up siya sa doktor alagad warang nahiling ang mga ini. Arogan pigsasabi niya, poon kan bangging ito, kada makakahiling siya nin pagkaon nagsusuka asin nagraraotan sa iyang pagmati. Tanganing matapos ang kamatayan ini, nagdesisyon siyang dai na magkaon asin soft drinks na sanaan sa iyang ikukonsumo kada aldaw. Flashback! Ngunya na aldaw Setyembre 17 taon 1935, ginibo ang eleksyon sa pinakaenot na opisyales kan Philippine Commonwealth na ginana ni Manuel Quezon. Nakakuha si Quezon in sobra 695,000 na boto laban kina General Emilio Aguinaldo na nakakuha nin 179 na boto. Gregorio Aglipay na may sobra 148,000 na boto asin 158,000 na boto ni Pascual Racuyal. Ginanaman kan running mate ni Quezon na si Senate President Pro Tempore Sergio Osmeña ang posisyon sa pagka-vice presidente matapos makuha ang sobra 812,000 na boto laban kina Raimundo Meli sobra 70,000 na boto asin Norberto Nabong na may sobra 51,000 na boto. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaron kan mga nagsurat kan bareta, na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Nicole Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Matthew Balyaran, Miss Shara May Leron, asin Mr. Jimos Barrios. Sa lado teknikal, kaibahan ta po si Sir Ronald Baldo asin si Mr. Jerome Nico Martinez. Sa ngaran po kan bilog na tropa, kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nagaantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Kami po ang sa indong mga nagin mga tagapagbareta. Sa pangaran po ni Miss Gina Ritterly, ako po si Jasmine Baloloy.
Abangan po ang ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa, Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Shoutout po kay Gerald Aranya na naghihiling po ngunyan. Salamat po. God bless everyone. Salamat Sa po. indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na